April kha 25 ni Kawlgam sung thuthang genna nei suk ni. Tanintharyi တိုင်း Dawei မြို့နယ် Thai le Myanmar gamgi kikal galkap ungtatte sakhan khat ahi Mawtha sakhan pen galkap ungtatte nusia in a tai gai uh hi ci hi. Amau sakhan sungah KNLA in ah thau 34 le van tampi tak ngah kha hi ci-in suahsakna nei hi. April kha 23 ni zingsang lam nai 9 le lang pawl in ah Dawei မြို့နယ် Thai le Kawlgam gi kikal ah om ahi Mawtha sakhan pen KNLA te makaihna tawh nasia takin ah kapna nei hi. Hih a kapna hangin galkap ungtatte 40 a cian laite in ah amau giahphual nusia uh in ah taimang uh hi ci-in April kha 24 ni zingsang lam in ah a vekin ah a kila zo ta ahi hi. Sagaing တိုင်း Kalay မြို့နယ် မြောက်ပိုင်း lam Piantaw U khua lamah galkap ungtatte in a thaupi tawh khuasung a kapna hangin naupang nih a kipan mipi thum in ah nau ngah lawh ahi hi ci-in mipite tung panin a kitheikhia hi. April kha 24 ni nitak lam nai 4 kim pawl in ah galkap ungtatte in a thaupi a lotna hangin Piantaw khua ah puakkhapna om hi ci hi. Hih a puakkhapna hangin kum 10 a pha mi nih le uam khenkhat pasal a kipan mi thum in ah hong nusia uh hi. Zani in Nan Chaung khua lamah PDF kipawlkhawmte le galkap ungtatte nasia takin kikapna om ahi hi. Piantaw lamah thaupi a khiatna hangin mawh nei lo mipi thum in ah hong sihsan uh ahi hi. Pakhu တိုင်း Pi မြို့နယ် le Yangon တိုင်း Kuanchengkung မြို့နယ် sungah galkap lut dingin ah a khawm ahi hausapa le yaungmote kikap lum hi ci-in mipite in a gen hi. April kha 22 ni Pakhu တိုင်း Pi မြို့နယ် sunga Suai Miau khua hausa sem ahi Mo Wen Chai pen Hawngten khuaki ah PDF kipawlkhawmte in a kaplup ahi hi. Hausa a sem ahi Wen Chai pen galkap thak khawm dingin ah khangnote a khawm khat ahi hi ci-in mipite in a genna nei uh hi. April kha 24 ni in a zong nitak lam nai 8 kim pawl in Yangon တိုင်း sung Kuanchengkung မြို့နယ် sung Hitkong khua lamah yaungmo Teng Wen pen kikap lum hi. Hih Teng Wen a kikap laitakin ah mawtaw khat a pai tawh kituak ahih manin kum 14 a pha naupang khat in sihna ngah lawh in uham khenkhat zong liamna ngah beh lai hi ci hi. Magway တိုင်း Yenangyaung မြို့ sunga Pemphaya lan ah galkap ungtatte in ah amau i galkap dingin ah khangno lai mi 10 pen pummat uh hi ci-in mipite in a genna nei hi. April kha 25 ni zingsang lam nai 8 pawl in ah Yenangyaung မြို့ sung Tuengkong veng le Tathikong veng lamah galkapte misitna panin amau i galkap ding ahi khangno mi 10te pen a mat uh ahi hi ci-in mipite tung panin a kitheikhia hi. Sagaing တိုင်း Monywa မြို့နယ် sunga galkap ungtatte phualpi khat ahi အနောက်မြောက်တိုင်း စစ်ဌာနချုပ် နမခ sungah pen shawhtaidung le drone tawh bom nasia takin kikhiatna hangin galkap ungtatte tampi tak si ding hi ci-in Sagaing PDF te in a genna nei hi. April kha 24 ni nitak lam nai 7 pawl in ah အနောက်မြောက်တိုင်း စစ်ဌာနချုပ် sung rocket 20 a kipan drone nga tawh nasia takin bom khiatna nei hi ci-in suahsakna nei uh hi. Galkap ungtatte lam panin ah galkap bu pawlkhat zong a si om hi ci-in PDF te in a genna nei hi. Bangzah si lian hiam cih pen a kician lianin a kithei nai lo hi ci-in genna nei uh hi. Hih a kap khit a kipan galkap ungtatte in ah vanleng pen nasia takin giat vei bang kim velin a kileh hi ci hi. Zakhaipi sunga kido kikapna hangin Bangladesh lamah a tai ahi gamgi cingah om galkap 288-te pen tuni-in Kawlgam lamah Bangladesh te na puakkikna nei uh hi ci hi. Kawlgam sunga thongkia a om Bangladesh 173-te pen Bangladesh lamah zong Kawlgam lamte na puakna nei uh hi. Chindwin tenbaw khat tawh Bangladesh te na zan ni nang tungin ah Chindwin tenbaw tungah Kawlgam galkap gamgi cing 288-te pen Bangladesh te na tuni-in Kawlgam lamah a puak uh ahi hi. Mandalay tai Nawthuci myone Hulut myone palik len panin ah mawtaw tawh hong paikhia galkap mongtatte le palik pawlkhatte pen a kikapna hangin a mawtaw nih uh nusia in tai mang uh in ah PDF te na a mawtaw nihte uh halsak uh hi ci. April kha 22 ni zingsang lam nai 8 pawl in ah Minchai myone Hulut ne mi palik len panin ah mipa mawtaw nih tawh hong paikhia galkap mongtatte le palikte pen Hulut khua sungah kikapna hangin palikte le galkapte pen tai mang uh hi ci hi. Hih mawtaw a nusiat uh nihte kihal tumsak in ah thau khat le phone khat zong kingah kha in sum zong pawlkhat kilaksak thei hi ci-in Nawthuci PDF te na genna nei hi. Mandalay tai Minchai myone Kuke palik len pen a kikapna hangin thau khat kingah kha hi ci-in PLA te na genna nei hi. April kha 25 ni zingsang lamin ah Minchai myone Kuke palik len sungah kiphualsat galkap mongtatte pen PDF kipawlkhawmte na nasiatakin kapna nei uh hi. Galkap mongtatte lam panin ah tampi takin a liamna ngah uh hi ci-in genna nei uh hi. Galkap mongtatte ahih leh pen Minchai kah pahphah lamah tai mang uh hi ci-in a sakhan uh ahih leh pen kila zo in ah thau khat zong kingah kha hi ci-in suahsakna nei uh hi. Zakhai pyine An myone sung Taitwe myone sung le Buthidaung a kipan Mawtaw myone sungah Zakhai galkapte in galkap mongtatte pen nasiatakin a kapna nei uh hi ci-in mipite in tung panin ah kitheikhia hi. Hih kido kikapna pen tu laitakin ah nasiatakin a piansan laitak hi-in galkap mongtatte lam pan tampi tak liam hi. Buthidaung myone sunga Khamaya 565-te pen April kha 24 ni-in drone tawh bom nasiatakin a khia uh in ah kido kikapna zong nasia mahmah hi. Mawtaw myone sunga galkap mongtatte omna a kipan gamgi cinga om galkap mongtatte pen tu laitakin ah nasiatakin a kapsan laitak uh ahi hi. Sagaing tai Monywa myone Tawpuh khua Pyusawhti-te pen thaupi sem mahmah le thauneu tawh kikapna hangin Pyusawhti-te nih si hi ci-in Monywa PDF te na genna nei hi. April kha 25 ni sun kim pawl in ah Monywa myone sunga Tawpuh khua panin hong paikhia Pyusawhti-te pen Mongzuitu misitna gei-ah thau lawn in ah mipite paikim lai sum ngenin om laitakin ah PDF kipawlkhawmte in ah lise mahmah a kipan thauneu tawh kapna nei-in um ci uh hi. Pyusawhti-te lam panin a nih si-in tampi takin a liamna ngah hi. April kha 25 ni Kawlgam sung thuthang i gen ding tua zah hi in cin, mailam ah zong zom toto lai ni la, hong ngaihsak mimal kim tungah zong lungdam mahmah hi leh.